Uthi usay'hlalele wensizwa emaqeni ugade imfuyo yakini, ivele iqhamuke inkosazane endlini. Ithwele inyanda madoda, hawu suka madoda, ha bafana. Uvele uyithathe uyihlabe ehlombe uthi ngiyaxolisa nkosazane ngokuthula umthwalo kakade vele umthwalo uyowusinda wena ngiyofisa uthwalwe yimonki ngelinye ilanga. Igama nguMangeni ibhungu lalikwa nhliziyo ngise lapho ngifisa inhliziyo yakho ikuyise khona ngelinye ilanga. Uthi sasho nangubani ngibhegela bo. Uthi gegele gege ntombi ziyamgegela zala abantu ziye ebantwini imbali ziyakhala ziyalila zilele kufana nawe. Imbali engizalayo emagcekeni akithi iyebuna ngiyefisa imbali entsha emzini kababa kube nguwe. Ungibona ngilapha emaqeleni ngilusizo oluqathe nemicabango. Ngicabanga ikusasa nje ngingalazi lingibhekisephi. Kakade-ke nawe uyazi bonke impumelelo yensizwa ngumuntu wesifazane eduze kwayo. Ngokubona wena ngilibone lonke ikusasa lami liqhakaza. Ngabe inkosazane ngeyaphi isibongo? Ngiyethemba kasihlobene neze na ngethemba ukuhlobo nawe ngelinye ilanga. Haba.